Taw vaj ayvêne. Ayvêne, ayvitî ayne. Ayvêne, teng ayne. Teng. Yanî yey tengîyayî esenê, tengîyayî ayvêne. Yanî çond numuney şima rê mana ares kenê, azda kenê. Munga ayvîyena, huy wardena, huy mereqena. Yanî moz nena munga, moz nidena munga, mozika. Moz nidena munga, munga ayvîyena, munga huy wardena, munga huy, munga moz nidena. Munga ya mar nideno ey û ayvîyeno, bermeno. Perê ey menê, perê ey çînê û ayvîyeno, bermeno. Yanî tenga yanî. Na çond numuney, yanî viştira juwaynîya muna, viştira ayvîyeno, hêga ra remeno. Yanî o dermun nêvîneno, çare nêvîneno, ayvîyeno. Ez ayvîyene, ti ayvîyenê, ti ayvîyena, a ayvîyena, o ayvîyeno. Ma ayvîyeme, ayvîyene, şima ayvîyenê, î ayvîyenê, hî ayvîyenê. Anusek taw vac, axşeno, axşene. Axşene, şima rêşti tadenê, rêşti vawrenê, ya çî-mîyo hona şîyo zerrê pê, şîyo mîyon, tê mîyon şîyo. Şima wazenê îno, îno razenê, îno axşenê. Yanî o ginda, o ginda axşeno. A ginda axşena. Î mîyun hêgaya tayunê dênî axşenê. O îno axşeno, ino fino o îno razeno, pêhet keno, para virazeno, ras virazeno, o îno axşeno. Ena şima gere raş şeş kerê, raş seserê, raş muserê. Ez axşen, ez axşene, ti axşenê, ti axşena. Makîya nayreka, a axşena, o axşeno, ma axşene, ma axşeme, şima axşenê, î axşenê. Vecene. Taw vac vecene, o haku makara veceno. Yanî hewanîya mirîçik ra, mirîkî ra veceno. O hewanîya zerec ra, zerecat haku veceno, beno kê maya ey haku pocena, pozena. O kesegî veceno. Kesegî veceno. O vayro, vayro here veceno uswayî. O newaro here us herzeno. Us herşeno. Ez veceni, ez vecen, ti veceni, ti vecena, a vecena, o veceno, ma veceme, ma vecene, şima vecenê, î, hî vecenê. Aynîya zemon vac esto, taw vac esto, taw qese esto. Darenê we, wedarenê. Darenê we, yanî o çî-mî embara dareno we, wedareno. Embara wedareno. O çî-mî keno ardî, uca dareno we. O embara zaf çî wedareno, dareno we. Mana ney şima vîr kenê. Na mana, yanî ondero esto, ondero, yanî nêdereno, yanî ondero. Şima vînenê on dero, nêdero. Yanî nêwayîr wa. Nêwayîrêne. Ez darene we, wayîrêne. No darene teyna ma, wayîrêne, o wayîr vejêno yanî. Wayîrêno. Wayîrîye keno, wayîrêno. Ez darene we zafî hawsene yanî. Tebisene yanî. Manaya nezdîye ya. Ez keyayî, çeyayî, çî-mî wedarene, darene we. Yanî ez emberayî, envarayî, çî-mî wedarene, darene we. Yanî embar mağaza wa, mağaza. No Sasanîya vacîyeno. Sasanîyayî esto. Yanî Sasakî de esto yanî, Zazakîya esto. Darenê, ti darenê we, ti wedarena, ti darena we. Şima vînenê no we hem pe, hem vera, hem peynîya, hem usteme verîyeno. Yanî hem pêra, hem usteme. A wedarena, a darena we. O wedareno, o dareno we. Ma wedarene, ma wedareme, ma darene we, ma dareme we, ma wedarene, ma darene we. Şima wedarenê, şima darenê we. Î wedarenê, î darenê we. Ereş vacîyeno, vacîno. Harenê, hawrenê. Î keyê ma, çê ma hawrenê. Î bonê ma, banê ma hawrenê. Mana pawenê. O şino heyvunu, o heyvunu hawreno. Hareno. O şino ver meyu, ver bizu, o bizu meyu hawreno. Yanî şima vunê no nazdî mana amanenê wa. Yanî o şino, a şina hêgayayî gurena, a pitî verdona emrîyoni, emrîyoni pitî hawrena, pawena. Ez hawrene, ez pawene, ez hawrene, ez harene, ti hawrenê, ti pawenê, ti hawrena, ti pawena, a hawrena, a pawena, o hawreno, o paweno. Ma hawreme, ma hawrene, ma pawene, ma paweme. Şima hawrenê, şima pawenê, Î hawrenê, î pawenê. Î zonê huyî hawrenê, pawenê. Î zonê huyî ca nêverdanê. Î zonê huyî hawrenê, pawenê. Decene, dacene. O raştîya ma deceno. O raştîya deceno. O ma deceno. Bazê mi deceno. Ganê mi deceno. Gonê mi deceno. Conê mi deceno. O aşa, raşa deceno. O caunê ma, dewunê ma î decenê. Zerrê mi deceno. Goşê mi deceno, çimê mi deceno. Ninga mi decena, zenga mi decena. Padê mi deceno, pay mi deceno, payê mi deceno. Aynika mi deceno. Aynika mi deceno, serê mi deceno. Yanî decene tewene, mana teweno. Yanî dec, şima vinê dec, şima vînenê dec, decene. Mawen esto, antarê dec, decene. Taw vac, dec. Ez decen, ez decene, ti decenî, ti decena, a decena, o deceno, ma deceme, ma decene, şima decenî, î decenê. Hewsenê, hewsenê, hapenê. Mana tepişenê, darenê we. Wedarenê. O hîrê tayû ver keyay, ver çeyay hewseno. O bonayî, keyayî hîrê tay tene hewseno. Hewseno, hapeno yanî. Uca hewseno, hewseno, hapeno. Yanî uca dareno, uca tepişeno. Ez hewseni, ti hewsenî, ti hewsena, a hewsena, o hewseno. Ma hewseme, ma hewsene, şima hewsenê, ma hewsenê. Zawnene, boy kenê, boy denê. O boya vihi zawneno. O boya urware zawneno. O boya sayî zawneno. O boya mişmişî zawneno. Yanî boyî deno, boyî keno. O vayî zawneno. O boya vayî zawneno. Yanî boy keno. Boyî deno. Ez zawnene, ti, ez zawnen, ti zawnenî, ti zawnena, a zawnena, o zawneno, ma zawneme, ma zawnene, şima zawnenê, î zawnenê. Vîhenî, o ariş pirocin ro vîyeno. O pirocine vîyeneno, ariş yeno war. O denî keno zerrê pirocine, o ay vêheno, vêneno. Yanî mana ci ra veceno yanî. Vecîneno yanî. Nazdî mana vecînene, vereynene. Yanî ey ariş vito, no taw vac verî yo. O arişî vêneno nê, yanî no vuno ardî, ardişî vêheno. Yanî vêheneno. Ez vêhene, ti vêhenî, ti vêhena, a vêhena, o vêheno, ma vêheme, ma vêhene, şima vêhenê, î vêhenê. Nê pê haya derga î vacîyenî. Ez vêhenen, ti vêhenenî, ti vêhenena, a vêhenena, o vêheneno, ma vêheneme, ma vêhenene, şima vêhenenê, î vêhenenê. Wirnî rast ê. Aynîya taw vac eyneno, o eyneno mi, o eyneno şamî weno, o eyneno non weno, o eyneno non weno, o eyneno koy, o eyneno venare, vinêre. O eyneno vinêre, o eyneno mişmişêre, sayu vîneno. O eyneno sayêre, sayu vîneno, o eyneno mişmişe, mişmişêre, mişmişi vîneno. Yanî o nadono mişmişêre, mişmişu vîneno. Eynene no ca bi ca oneno vacîyeno. Yanî o oneno mişmişêre, o eyneno mişmişêre. O weyneno mişmişêre, mişmişu vîneno. Ancayîşê nê tew vacî, ez eynene, ez nadone, ez nadena, ti eynenê, ti eynena, a eynena, o eyneno, ma eyneme, ma eynene, şima eynenê, î eynenê. Dîhenê, dînenê, dirsenê, î dirsenê ma, î înu dirsenê, î înu dînenê. Şima zonê no dîhenê, o ma dîheno, yanî o ma vîneno. No taw vacî ney verî, ey ma dî. Yanî mi o dî, taw vac verî yo. Şima vînenê taw vac hîra diheno. Taw vac aver dihenûne. Yanî dirsene, dihene no di er ez taw vac o. Ez îno hêgaya dînene. Ez îno us urvara vînene, ez îno us vinêra vînene, us xo xeyrî vînene. Ez îno mîyun hêgay ro vînene, dînene. Ez dîhen, ez dînene, ti dîhenê, ti dînenê, ti dîhena, ti dînena, a dîhena, a dînena, o dîneno, o dîheno, ma dîheme, ma dîneme, ma dînene, şima dînenê, şima dîhenê, şima îno ver kendîya dînenê, dîhenê. Yanî mana vîneno no. Vera verênenê, o dayene dînê Zaratuştî vera verêneno. Ez vera verênene. Ez mana raşte vera verênene. Ez zonê huyî vera verênene. Ez verênen, ti verênenê, ti verênena, a verênena, o verêneno, şima verênenê, ma verêneme, î verênenê. Şima vêreynenê, î vêreynenê. Vêreynenê, no vuno vîcenê yanî. Vîcenê, vênenê. Vera vêreynenê. Hanî î esmer newe azay